apa nanti tanah rantau pak, onde apa nanti korong kampung pak. Jangan lupa lah apa Jawa, ketik YouTube Sinar Padang Pak Official, boleh bertamu Jo Siril Asmara. Allah diulule anak lagi. Oh memang yo jauh malang diulule anak langit. Jalan pelosok larang jauh, buru lapulo. Oh jalan pelosok larang rantau, oh jauh lepuh. Ona nombor ladu ola ala salase kini laka masuk larang rantau, oka nombor latigo, tonton YouTube ladu sana olah sinar lapadang
sinar lapadang ola opi lasi Osamona bobo dia badana wa itu kato badan di indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo bana. Agak saja di badaninya ma'aluninya Pak Buyong Dedi nan malam semalam itu ala letih dua badan di letih duanya badan Dedi sarato kekel di rumahnya sekalo lalo hari siang tandonyo hari kakak siang obat kuku ayam dalam kandang indak siang hari de ayam indak siang hari de murai tandonyo hari kakak siang oh badara badarum darum bunyi tamiang rang balari otak singko abantuknya ambun ampie katabi matoari dan pagi sepagi itu tumpak di badan Buyong Dedi ala jago dari tinggi dua tuan. Oh ala jagonya dari tidur setonyo jago dari tidur mandi lainnya Buyong Dedi setolah mandi badaninyo selesai mandi ganti pakaiannya ganti baju jonanelo ode inyo ala ganti bajunya buat kopi sekali setelah sudah buat kopi duduk lainnya di kursi. Kopi telata ate meja diminum kopi sekali kopi minum rokok babaka duduklah Dedi sama seorang tuan. Oh duduklah Dedinya sama seorang awak nan sedang duduk sedangnya duduk jo babuni telepon ganggam seto babuni telepon ganggam dicali orang nama telepon oh kironyo indak dorang lain indak lain nama telepon iyo si kekel pai malam tadi tuan. Onyo angkat telepon di si Dedi mangecek badan si kekel assalamualaikum menjawab Dedi lambe Waalaikumsalam kata Dedi baru bakato badan kekel ala mengopi bang badan abang ala ko abang minum pagi bang
Mandang kato bantu itu menjawab dedi sekutiko sadang duduk mengopi bana dia. Sadang duduk mengopi bana baru bekato badan kekel di mako bang abang mengopi di lapau ko abang mengopi atau di rumah semua seorang. Kato sampai dedi menjawe abang indak dong ngopi di lapau di rumah duduk sama seorang sadang bamanuang di kurisi dia. Sadang bamanuang di kurisi kato sampai serupa itu. Jawaban badan kekel ko iyo bang abang minum sorang abi kopi nan abang buwe pado bamanuang abang di rumah. Kasih kola bangai ke rumah kekel di rumah awak mau tabulie baduo banget di rumah sambil menonton TV bangai. Sambil menonton bang nonton TV mandanga kato rupo itu jawabannya badan dedi onde kekele ya di abang lain dak ada orang namberang kok awak duduk baduo. Kato sampai kekel menjawe sialo bang urang nang kaberang kuat do namberang meko tanggung jawab kekel biarlah kekel menjawe nyobange. Biarlah kekel bang menjawabnya mandanga kato rupo itu. Kalau iyo kekel sebantu itu abang abian kopi dulu abi kopi abang barangke duduk ketampe kekel. Mandanga kato rupo itu nak tabado sanang hati kekel nyututui telepon balik tumpak di dedi sadang duduk abi ko ngopi olah dedi barangke. Abi kopinya ada di barangke ala barangke badan dedi ndak to bilang lama. Madisinan kalau kok dipandang sedang di jalan nonda dedi. Tinggal nonda sedang jalan to bilang badan si kekel di rumah kekel kok dilie. Ala mandi badan kekel selesai mandi ganti baju. Ode inyo mengganti bajunya pilih baju kananelo. Hola banyak baju nanyo pilih. Kok merah terlalu merah bana. Kok hitam terlalu hitam bana. Kok coklat terlalu coklat bana. Kok biru terlalu biru bana. Hola abi kain salamari na baju nan dipilihnya untuknya pakai di si kekel kabatamu jo badan dengan Deklah sudah mengganti baju ala baju nanyo pakai. Pakai orok talun pendek pakailah baju sasak badan menunggu dedi.
Oh kakak tinggi bu oh ne tuane indak to bilang lamo bana ndak guno to tong lamo di sinan kalau ko delie ndak lamo doinyo sedang ganti baju tinggal sudah ganti baju menunggu si dedi tiba oto japui dedi pakai onda dek lamo mainyo onda jalan sampai ke tangampe badan kengekel mae sampai ke tampeknya badan kekel setelah tibonya pak di tampeknya si kekel tadi baranti onda di laman rumah turun si dedi sekutiko alanya tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri kekel Waalaikumsalam kata kekel tak buka pintu rumah gadang jogalak kekel menyambui naik labange ate rumah abang kekel malahnya naiknya ate rumah setelah tiba ate rumah lah duduk ate kurisi tangan tampai ate meja terletak sekali di kekel asbak rokok asbak terataknya di hadapan kekel membuat airnya buat teh susu sekutikonyo lataan di hadapan dedi onde bang dedi sayang kekel minum lain antalata iko maroti kapangaco abang kekel madisinan kalau kok dipandang ayat talatak lanyo minum kok kue ala dimakan rokok ala babakat tipina iduitnya menonton sadang menontonnya nonton balaka-laka galak ati rumah ndak tangguh sanangnya kaduonyo Ari bertambah tinggi nan tinggi hari dipandang anggaran pukul 2 siang ke menjawab ke pukul 2:30 agak di badan diri kekel nyo masak miabui sakutiko selesai memasak miabui bakato kekel kasih dedi onde bang dedi sayang kekel iko miabui bang buatan kekel makanlah bangai mitalata bulien awak samo makan bangai made iyo pala talata lanyo makan nyonyo mami nan talata sadang memakan mi tadi ndak to bilang lamo dea sadang nyo makan mi bakato badan si dedi masyaka balik mendaki si tea balik ditoler kambang labungo dalam rimbo
Kocoy ko lamaknya mamakan mi male babalik ke kalender namu disiko salamonyo oke kelei. Jawaban badan kekel dari sitalo ke sitala siaka balik dari sangku. Kok lain namu capek abang bang disikuti ngap sore beko nak kapangu. Sore beko bang bulik ke pengulu ba itu bana katoinyo indak to etong lamo bana. Yo indak disiko di palamo di sinan kalau ko dipandang. Dek lama otak kama otari bertambah petang juho petang bajawe dengan sanjo. Oh sanjo bajawe dengan malam dan malam semalam itu ala menonton badani nyomai. Oh lama nontonnya badaninyo menontoninyo ke bioskop itu kalau kau dipandang nak lama dia teona letih bot sampai menonton. Sedang menonton juga de iyo film sangat elok filmnya sekutiko. Sesuai nyopai badu sesuai nyopai malam minggu filmnya tonton percintaan mae. Oh awak menonton kawan menonton ke Gandaria. Orang buik di ma dia kekel salon membuat tajalu iman muda oke kelei. Malah selesai pak menonton film babak pertama ditukar film Cik Laya. Filmnya balik nanya tontonnya tadi film percintaan. Kini percintaan juga tapi film mantu-antu. Yo tapi film Pak Kuntilanak ba itu kalau kau dipandang agak sajur di badan kekelinya gak pernah ikut tiba kuntilanak tu menyumui dan terpaki badan takut bangkat tu badaninya. Ba itu inyo sedang menonton baduo sakutiko Maco itu kalau kau dipandang agak saja sedang menonton indah disiko di palamu antaro inyo nambah dua antaro dedi yo si kekel hubungan bertambah dake juo inyo bertambah elok juo
Yo indah to bilang lamo bana selesai nyo menonton ala keluar dari bioskop. Satu keluar nyo dari bioskop onda nyo ambil ketampe nyo balik baduo badan nyo. Alai nyo badan si dedi membawa onda kekel bakonciang di belakang bagantung ke pinggang badan Bagantung ke pinggang badan di sadang di hati ondaju. Alun onda sadang jalan dan nampak jalan balubang. Hore mendada onda dedi tapak kekel di belakang. Otak pakai kekel di belakang ko jatuh bang awak berdua ko sama mati di kekel dawaan bedo kekel mati abang duit ndak ikhlas kekel menari mo bang ndak ikhlas kekel dobang menerima mandanga ketorupo itu ko abang dia baritu juo ko sempat jatuh badan abang mati kekel ko idui indak jorela badan abang berniat balik ke ruya ko nampak kekel jalan-jalan lain abang pacin kaki kekel abang angguin tangan kekel. Pemandang kato bantu itu nang kekel agak pernah kuijan itu lo bang labang sabui tagak bukulu ramang kekel bang onda bajalan tarui juo sadang jalan onda dipandang antaro dedi joksi kekel hubungan bertambah dake bertambah karib dipandangi ndak dapet dialilai ndak bisa dianja-anja antaro inyo nambah duo hindak disiko di palamo sadang berjalan onda tadi ndak lamo ndak di jalan dek lamo bakal lamoan sampai waktu yo jangkonyo latibo di daerah Cempaka Tuan. Oh sampai kalaman nyoa badan kekel baranti onda di alaman di sinan kalau kau dipandang agak sejauh di badan kekel mengaku onda bang di alaman masukan langsung ke pekarangan lo baranti lah dulu badan abang. Oh kato sampai nyoa ada di menjawab beko kuadu orang tibu kau datang dia pemuda banyak atau orang tua orang kampung atau Pak RT atau Pak RW baik itu kato badan inyo atau Pak Kades sekalian mendanga kato rupo itu onde dangakan elo danga di abang sabananyo atau Pak Kades jo Pak Lurah siabana orang nanti bos siabana orang nan datang itu tu bukan tanggung jawab abang tanggung jawab bang.
Kekel menjawe yo bang, nana bang indak kakane tangan, nana bang indak kakane bae, itu kato badan kekel, kok sempat abang kane tangan, anta kekel mati dahulu, kok sempat abang kane bae, anta kekel bang kane dahulu yo bang. Oh anta kekel kanai dahulu, dek lama otak kama otak, kok iyo dia lama sonda ke pekarangan rumah, nyolataan onda di pekarangan, pintu rumahnya buka di si kekel. Oh satu terbuka pintu rumah, satu terbuka pintu gadang, lah datang toko masyarakat, serato pak kades jo pak lurah, tiba pemuda olah badakatan tiba pemuda badakatan matanyo kawadaninyo iyo lan urang nambadu menjawe kekel sekalian taro kami nambadu barisu kami kakani oh barisua kami kekanika menanga ketoco itu nak menjawab lai banyak serato pekadesnya nanti botuane. Nani nyotarwe juo kekel nai ate rumah nande di nyobawa juo masuklah bangkat rumah mengalo takwi badan abang kita ndak babue apa-apa kita kemalakukan jalanan baik. Homandanga katoco itu nombanya balik pulang tinggal lainnya nambah baduo di ate rumah. Maalun si badan kekel duduklah dulu abang adik kurisi nang kekel kabilia dalam nyo ambil ayat putih segala di badan kekel minumlah dulu bang ayat putih sama laki mambue aye mani aye putih lata-lata nang kekel kabilia dalamnya ganti baju sekali ala pakai baju tidur keluarnya dari bilik hati dedi bertambah andam tuan. Hati dadinya bertambah nambah itu kalau dipandangi indah to bilang-bilang lama yo ndak guna to etong do lama bana de ala keluarnya dari kamar nyobue anai pak di sikekel ala sudah bue air teh susu talata air di hadapan. Oh minumlah bang aye babue abang tak boleh balik lagi di siko saja abang tinggal barisu awak ke kantor kuah itu kato olah badan laki kelai Mandanga kato bantu itu jawaban di sidadi lain tak adik dengan banyak menjawe kekel sambil galak kenal abang calik ju awak kemalakukan kerajo baik manganyo abang takut lasanang hatinya badan dedi duduk baduonya maota
Oh sadang maut tak bantu itu balam taranggo ate tanggo manyang tau ate pintu. Oh salam ta'azim badan kita kabar dia lihat tentang itu tinggal di josi keke lari sadang setengah tiga ma para siang. Oh tinggalnya sadang maut tato japui depi kabangko sadang bagolek dalam lihat mae. Oh sadang bagolek dalam bilik sadang di dalam bilik dalam inyonan sadang lalu bana batigo inyo samo lalu cukui jo anak nan badung. Maaluninya sadang lalu ariado pukul 3 meningkat setengah ampe. Hoba mimpi badan diri depi. Yo alam mimpi badan depi. Raso kepala bercukup botaknya cukup abi de orang kepala depi. Raso rabi rambut di kepala. Mimpi sampai depi tersinta tekana pulau bamanuang depi na jagolah lo bamanuang la depi jago lalu di sinan mangko bamanuang menurut sejarah dinan tuo kok kapalo bercukup botak kadapek malu badan awak. Alaku malu nang katibo awana malu nang kedatangan takut kata usia nak dari kontraan takut punya usia dinan punya rumah. Abana musibah nang katibo laka malu gadang badan awak laka malu gadang ma badan awak ba itu kato mimpinya itu de inyo nantakana antak ko dape musibah nak bang de dia ya bang diranto antak ko sakit nak bang badan abang antak ko abang dape musibah parah mangko memimpi badan depi. Tapi abang bang nak ado kabajo barito nak ado nanjali do urusan abang antala hidwi badan abang antala mati suami depi. Ba itu katonyo dalam bilik inyo menangi lambe langambe mainyo menanginyo lambe-lambe nyo gusuk-gusuk kepala anak nang ketek kok nang gadangnya awai juo lalo lana anak ibu lalo lana ditiduan jan menangina lalo malam awak disiko anak dagang kadayo badan ibu apa jauh di tanah rantau na Madeinyo menangi lambe-lambe la jago anak nang gadang nama-nama sibuyong niko mencari ibunya menangi anak lecadik dipandangi anggaran bau umur 5 tahun.
Honda ibu sayangnya niko mangamarang ibu badan ibu. Hanan sakit bu pada tubuh hanan sakit badan ibu. Kapan kadedi anak ibu maka bala kadedi buana ibu mendangar kata rupo itu onde dia anak ibu jama kece nak kare wana beko jago lo adik dari tidur. Mangko menangilah nak badan ibu indah nak sakit tubuh ibu indah ado damam do nak badan ibu. Ibu tekalo nak mimpi tiba ala mimpi badan ibu rasa kepala ibu lah bacuku botak abila rambut di kepala lah kulit boliang di kepala. Tinggal kulit kepala ibu menurut ta'awil dinan tuo kadapek malu badan awak na maka dapet malu mana badan awak anta kok sakit ndak apa badan iku anta musibah ndak di tanah rantau mangko ndak apa berkirim-kirim mangko apa ndak ada balik mendengar kata rupa itu mencalik menyabui nama apa menangi anak jo ibunya onde ibu sayang Joni kok dapet kandak badan niko awak barangkit lebu dari rumah to cari apa di mati enggak. Oh niko tadaga bu bake apa Nikola tadaga kabake apa rindu bana nak dake apa kandak berpalu berdukungan tadaga ditindang-tindangan onde nak kandung niko naik kalau itu kata niko kita tunggu sebulan 2 bulan lain. Kau tak jawab apa kirim kau tak jawab apa balik barangke awak dari bangko tu cari apa ke Jakarta alaman apa layang ada nak kandung oh mendengar kata dari bulasana mati badaniko kalau ia busa bantu itu ndak ada awak menunggu sama laki hari oh dua bulan
Indak to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana. Oh disiko kalau dipandangi agak saja di badaninyo. Yo agak di badaninyo tadi nanarinya sesubuh itu. Nyo ambil sekali air wudhu iyo di badan upiak depi. Dek waktu subuh lah ketiga sembahyang subuh badan depi mai. Oh alainyo sembahyang subuh de inyo selesainya bama badannya solat subuh tentu jo doa ka dibaca dalam doa babaca tadi baniat juo dalam hati. Ala niat badaninyo ya Allah pengasih je penyayang jauhkanlah godaan setan hindarkanlah sifat dengki jo sifat buruk hindarkan musibah suami badan ambo jauh-jauhan di musibah sehat-sehatlah di tanah rantau jangan ada sakit dengan panjang murah juolah rasaki suami ambo boleh laki pulang kabang koma Madeklah sudahnya salat subuh tentunya pagi kok dipandang paginya anaklah jago kaduanya syukuran mandilah bamandian selesai anak bamandian di sinan badannya upiak depi nan pagi kalau dilihat hari pagi tu kok dipandang tinggal nepi sedang di rumah di daerah Bangko lorong kampar to tinggal ninyo di sinan to japui dedi kajakang hartama Mato japui lah dedinyo ke Jakarta indak to bilang lamo ndak guna dietong lamo panama alun saja badaninyo de inyo dedi tampeknyo badan kekel tadi tadang baduo juo pagi tu kalau didik nan siangnya letih pulo dinikaninyo kaduonyo sadang inyo pak kabanikan kadijaweknyo ketubanika kato orang menikahkan aku nikahkan badan epi bintinyo dari musli akun ayo jo badannya buyuangnyo dedi nangko dengan umahalnyo seperangkat alat solat dibayar tunainyo jawe di badan dedi aku terimanya nikah badan kekel iyo binti dari sianu dengan umahal seperangkat alat solat dibayar tunai katoinyo lah dijawe ketubanika lasa kato nambahnya antaro inyo dedi jo kekel lainyo suami istri Malainyo suami istri ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo agak saja di badaninyo maaluninyo kok dipandang agak de inyo lah nambah duo bagalak-galak ate rumah basanang-sanang badaninyo ba itu kalau kok dilihat
Ma biarinyo pasari tua biari baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan yo ala sabulan 2 bulan ninyo manjalin rumah tangga goma Yo indah to bilang lamo bana dek lamo bakal lamo antumpak di badan diri dedi nyolai bau sauju lai badannya mencari ju tinggalan dedi sadang cuy itu sadang inyo duo jok kekel oto japui depi kabang koyo di wilayah lorongka hampar Odisinan depi kok de pandangan nak tadaga de apanyo honyo jua para rumah sagalo pakake rumahnya kabarang ke Jakarta Onyo kabarang ke Jakarta ke menuju suaminya alamat lai ado alamat lengkap nomor telepon sekalian yo alamat kawan membawa itu de nyona Oh itu deh nyonya nanado di sinan kalau kau dilihat lanyo jua perabot rumah cuman nanado pakaian saja. Hosarato baju anak masuk kata selo-elo di sinan kalau kau dipandang barang ke depi kalau ke nyo ambil tiket ke Jakarta. Dek lanyo ambil karcis soto di sinan kalau kau dipandang karcis soto sudah nyo ambil tiket 2 buah agak saja di badan inyo. Hona karcis soto lah diambil barang ke pukulnya 7 sanjo di sinan kalau kau dipandang agak saja di badan depi. Alamat lah ya dokanyo 7 kok sampai awak kalau ket rawang bangun iyo di daerah di Jakarta alamat lengkap pak lah ya do Tuhan. Oh alamat lengkapnya alai ado di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana di siko kalau kau dilihat hari bertambah petang juo patang bajawe dengan sanjo anggaran pukul 7 sanjo alanya naik ateoto nambang kuala nyo ambil 2 kok nang gadang anak lah jale duduk di bangku nang kete anak kanyo palu kabarangke dari terminal Bangko menuju daerah Jakarta di malu hati nak ke ibu nang bedo nak bertamu. Oh anak jo apa do bang
Baitu kato hati tapi anak manggasak juo anak tadaga dia panyo tapaso juo pai ka Jakarta Tuhan. Oh disinan kalau kau dipandang dak guno to bilang lamo sadang di hati oto tadi barangke dari terminal Bangko Jakarta nang kanyo 7 tinggaan nyo sadang hati oto to japui badan buyong dedi sadang baduo jo si kekelinyo turaman rumah tanggo karajo dedi kok dipandang tetap jadi servis keliling Tuhan. Oh tetap jadinya servis keliling di sinan kalau kok dipandang naninyo tetap bakarajo menjadi servis keliling awak di dalam rumah tanggo di maka mungkin dapat pitilai setia jo badaninyo. Oh kiro-kironyo badan kekel ado harinyo sekutiko agak sajo si badan dedi dapat telepon badaninyo. Manso ado orang menyerpis mesin cuci barangke inyo dari rumah satu barangke dari rumah. Oh satu lapai pakai Honda sedang di jalan tertinggal to japui badan diri kekel kalau nang kekel kok dipandang pai. Oh sedang tinggal seorang inyo di rumah kiro lah buru niat kekel nyoba salingku Tuhan jona lain pai. Oh nyoba salingku nyoba jona lain adola anak muda mata itu bana pacar badannya itu bana pacar simpanan ba itu kalau kok dipandang. Oh nyopai badan si dedi latibo na muda tadi siako namora namuno banamo buyuang si takero Tuhan. Oh banamo buyuang sita kero panggilan kawan-kawan awak gagas sabantu itu awak tinggi putih barasi sabantu cino buyuang kero kamabian piti kekel ba itu kalau kok dipandang. Coy tujuh tio hari sapani ngade di karajo inyo baduo ate rumah Tuhan. Oh inyo baduo nyo ate rumah bagala-gala jo badan inyo ba itu kalau kok dipandang di sinan kalau dilihat. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan ado harinyo sekutiko nande di pai karajo juo karajo inyo tuma barangke pagi. Oh orang di rumah baduo-duo jadi sadang inyo di jalan dak sanang lai perasaan dak lama rasonyo perasaan. Oh raso-raso adonan tingganya calik mana dalam tas tempe kerajo nyo calik di tas nanti sangkui deket badan iyo di badan di ondanyo. Satonyo calik elo-elo kira kunci mana nanti tinggal kunci mana nyo nan kurang iyo lah soder untuk kamamati tima. Babalik pak onda babalik satu babalik marahnya ke rumah yo pak. Oh satu marah onda ke rumah orang sadang baduo-duo sadang di dalam bilik dalam pintu rumah sadang terbuka onda baranti pak di halaman Tuhan. Onda barantinyo di halaman di sinan kalau dipandang turunlah badan diri dedi setonyo turun dari ondanya taruh naik ati rumah ndak ada membaca-baca assalamualaikum inyo tersasak kanamonyo.
Nyo satu tibo ati rumah ndak ada kekel dipandang nyo calik ke dapur ndak juo nyo dangan pak ke pintu bilik bunyi suara laki-laki baduo jo kekel sedang dalam kamar mau tai nyo nambah duo nyo danga juo di badan dedi tadanga juo di talingo ndak tano pati si dedi nyo pai kai nyo deket dapur satu tibo di dalam dapur dapet de inyo pisau sebuah satu dapet pisau sebuah sadi nyo nampak pisau telatak nyo ambil pisau nan sebuah nyo tunggu orang kedua nyo tunggu di pintu kamar satu keluar dari kamar kira nyo orang nambah dua hantanyo kata jadi lama lang tibo di si dedi kilap si dedi sekutiko alanyo baik kaduonyo Tuhan nyobae orang kaduonyo kona laki-laki kok dipandang lah dapet dado kena pisau kalau nyobadan diri kekel lah tabuk lo dado kena pisau manji lapak di pintu kamar bah itu kalau kok dilihat satu tabari yang di pintu kamar baru mengimbau badan dedi nyo imbaukan ke orang badakatan nyo imbau karang sabala serato Pak RW jo Pak RT ho cukui jo orang nyo nanado danga kalian nyo nambahnya antaroi nyo nambah duo iyolah kekel jo namudoko sapa ninggambo karajo inyo salingku dalam kamar lambo bunuh kaduo nyo Tuhan lambo bunuhnya akaduonyo nyo calik dirang nambahnya mencalik inyo bantu itulah takwi lo orang memandangi yo lepas badan dedi jujur bana mana namudoko kalau mencalik kematian mati baduo di pintu kamar berang yo salah badan kekel tapi sesalah salah cuiko ndak boleh orang dibunuh hukum balang aku olah untuk lade hukum balakunya untuk dadi maalunnya orang nan setampe maalun orang keliling ada juo punyo nyo tumanyo kartu anggota ada punyo nomor telepon ke polsek nan setampe lanyo agi kabar samantu itu mansonyo ada pembunuhan baduo sekali mati letibo polisi sekutiko tibo ke polsek setampe menangkuk badan diri dedi naninyo hindak kekalari lanyo ambil di polisi nanti bo naian kate otonyo bawa ke polsek setampe oh satu di bawah badan dedi di sinan kalau kau dipandang oh indak to etong lamo bana ndak guno do to etong lamo letibo inyo di kapolsek dimasukkan ke dalam sel setelah masuknya ke dalam sel ndak lama inyo di dalam tentu proses lekat tiba ditanya proses hukum mangang bunuh orang keduanya mak di sini inyo menjawab oh apa dangakan bana yo apa selaku orang tahu amboko orang indak dapat berpendidikan Homang kombo bunuhnya keduanya nang kekel bini badan ambo
Nan awak pai karajo babali awak ke rumah nyoba duo di dalam kamar mangarajoan nan tak kemungkin inyo selingkuh jona lain mangkom bunuh kedua nyopai. Mamang kombo bunuhnya kaduonyo dia tanyo juo di badan anggota jadi di manyo dusana di Jakarta nangko di ma pemilihnya nanado ba itu kato badaninyo mamandanga kato rupo itu neko keluarga paknyo nanado keluarga dake ambo nda ado tapi kawan jo ambo ado nempal yang dake saili samudi seperjuangan. Adolah kawan Pak badan ambo, ba itu kato badaninyo tinggalnya di daerah Bekasi. Ba itu kato badan dedi mandanga kato cuy itu kok yo layado kawan di siko muawa pai kasinan. Mansoang kambotan di Kapolsek mansoang kadikuruang kapanjang aroyong mamanso badanang kadikurung nyoa kapanjaro ba itu bana katoyinyo jadi pak kato badan dedi nan dedi menjawe nak gentar-gentar sabab nyo mangecek tagak dinambana ba itu kato hatinyo disinan kalau kau dipandang barang ke joto tadi yo joto ditahanan oto polisi karena monyopai katampe rumah kawan mapai katampe nyo rumah kawan yo ditampe nyo badan nyo tu kawan nama bau nan tinggal di daerah nyo di Bekasi nang kawan karib badan nyo nambah namo buyong samanto di sinan kalau kau dipandang indah to etong lamo bana dek lamo to bajalan madek lamo bakal lamo antiboto tampe si manto mati bola otonyo tampe semanto latibo nyoto polisi tekajui manto jo bininyo awana lako polisi sampai ke rumah awak ndak ado maraso basalah ndak pernah awak raso bakasus kini oto polisi na latibo la di sinan kalau dipandang lah turun polisi banyak tumpak di badan buyong dedi naninyo di bawah pulau tangannya ala bapa langgu di bawah turun dari oto katampe rumah badan manto maka tampe rumahnya badan manto di sinan kalau kok dipandang mencalik bana manto elok-elok kira si dedi kawannya bana onde dek kandung iyam dia si dedi dia ditangkap polisi yo ala ko kasus si dedi ko aba pelanggu tangan ya mencalik lah tangan pakai pelanggu dedi aba itu sekali kato badannya buyong manto satu tibonyo dakeknyo ma badan manto bakato polisi tadi assalamualaikum pak kato polisi alaikumsalam kato manto ne apa nama damo manto iko koyo ko pak keluarga badan apa mendanga kato bantu itu menjawe manto elo iyo pak kawan seperjuangan pak dari ketek sekampung kami sealaman memang nyo indah badu sana naninyo ke Jakarta ku ambo pak membawanya ke Jakarta kok jadi abana kasus pak mangko sampai palanggu ceko batangkok nyo aku sabab bakarano mandanga kato bantu itu mangko sampai nyo batangkok
pembunuhan dua sekalinya bunuh dia. Dua orangnya sekali membunuh orang dan cie orang laki-laki dan cie orang perempuan dan seorang bininya nanyo bunuh dan cie nyo bininya maka banyak berselingkuh itu dalam keterangannya. Mandanga kato bantu itu, mandanga kato dari polisi menangi manto dake denge di Mama nanginyo manto ada ke dedi onde dedi kawan ambo mangalo itu nang lakuan ko nakatujuan jo orang ton tinggal jo campan jo mangalo ang bunuh jo ang anak orang. Sajak dulu lang lambo kawan dari dulu ang lambo sampaikan karena anak jo bini nan tinggal di korong kampung janu bili yang paturuan. Kini ko contohnya nanti jadi rasakan lalu di panjang arodi. Barunya ambil tangan badan manton de mantoi kawan ambo sarato iam sekalian. Kok babali ang manto ke korong kampung. Tolong ang agi anak amo balanjo kok tibo di kampung ang calik juo de bini amo. Kok ba itu kato badaninyo. Mungkin kau sumpah dari anak, mungkin kau sumpah manto dari depi mangko cuy ko kajadi. Iyan kok itu mada dia nang kaban kok balik ambo ke kampung kok sempat pulang ke bangko nande pijo anak ang di korong kampung tetap mau cali agi balanjo naninyo indak kawa picoan tapi yang tahan lah di panjaro nak tawado lah monyo de yuang di panjaro dua orang sekali mati. Dua orang sekali mati ba itu kata badaninyo coy itu kata buyang anto di sinan kalau kau dipandang tempat di badan dedi tadilah dibawa balik naik kate oto polisinya bawa balik ke kantor ke polsek sudah itu ke diopor ke kapolres bah itu dalam perhitungan. Hoinyo barangke sekutiko menangi manto memandangi tanggolan tekan lang dia indah badang ado dia kato sobat Tuhan. Di sinan kalau kau dipandang lah barangke badan si dedi nyobau di oto dinas ba itu kalau kau dipandang
Ndak lamo to di jalan, dek lamo bahkan lamuan lah tibo di kantor Kapolsek, dari Kapolsek opor ke Kapolres, bah itu menurui Nabi Aso itu tu kasus pembunuhan, ndak kasus sembarang kasus. Hodisinan kalau kau dilihat sedang di dalam kantor Kapolres Tio Ari lakanai proses itu dalam ceritanya sama laki hukumnya jatuh sama laki sidangnya tiba. Hodisinan kalau kau dipandang sedang dalam penjara juo tekana anak jo bini tekana badan si Depi sedato niko anak inyo tuan. Hodisinan kalau dipandang dek tekana anak jo inyo badan Depi tekana elok badan Depi tekana elok badan inyo iyo laki lah badan awak berjanji awak dari rumah. Ho mulai barangke dari kampung iyo nyoka bapis saja si Depi dan Depi bertinggalan di rumah kontraan awak kamulai ka berjanji kau dapet kerajo elok kau lah elok kerajo di Jakarta bajapui anak jo bini iyo ke daerah Bangko lorong kamper. Ho kini awak menambah bini kini kolo nambah 7 kini kolo nambah tamu lama rasai badan dia. Oh diri abang yo piai abang badoso pi bake epi dia. Oh abang badoso nyo bake epi ba itu bana katoinyo disinan kalau kau dipandang dak guno to etong lamo. Agak saja di badan inyo, sadang inyo di tahanan juo, sadang dakek tarali basi awak bakal luat di penjaro. Aye matoba dare tuan. Aye mato badare tumpak de inyo sedang di Kapolres agak sajo di badan mantonyo lai maninjau de di juo lai nyo calik juo sekali 3 hari nyo tinjau sekali ampe hari. Bila badannya kakak sidang, bila hukuman kakak jatuh, baik itu kata badan inyo, indak to bilang lama bana, sedang coy itu kok dilihat. Yo tinggalan orang nan di Jakarta, to japui badan diri Depi, sedang di hati to juo inyo menuju daerah Jakarta tuan. Oh inyo menuju daerah Jakarta wa itu kalau kau dipandang sedang di hati oto juo latibo inyo di penyubrangan oto nyo ala naik kapan Depi ju anak wa itu pulau. Oh sadang di hati kapagadang aye mato manitik-nitik jauh juo le na Jakarta ko bakato badan diri anak onde ibu dengan bana lamo juo le bu bertemu jo apa lata daga niko. Oh bake apa yo buai ba itu kato badan anak tuan. Oba itu kata badan anak jawaban badan Depi lamo lenak kalau kata orang ikonyo baru awak di kapal itu kata badan inyo. Hodisinan kalau kau dilihat indak to etong lamo bana nak guna di etong lamo agak sajo di badan inyo.
Maalun dia te kapain nyobati gojo anaknya nancie anak di dukungan nancie anak di bimbingan sadang dia te kapagang adang tuan. O sadang di hati kapagadang ba itu kalau kau dilihat indah to bilang-bilang lamu ndak para luto etong lamu bana yo agak sajo lah di badan inyo maalun sajo inyo tadi kalau naninyo upi depi lati boto di penyubrangan lah turunnya to dari kapal. Penumpang naik ke sadonyo, penumpang naik oto barangke menuju daerah Jakarta. Iyo lalu ngoket hola rawang labangun Oyo lalok darawang bangun ba itu kalau kau dipandang Odisinan kalau dilihat O sadang di hatinya oto juo ndak lama kita bilangkan tiba di loket arawang ba angun pae tiba di loketnya arawang bangun seto tiba di loket arawang bangun di sinan kalau kau dipandang agak saja di badan ini ndak guna to etong lama lah turun penumpang na banyak nan depi lah turun pulau nan anak jale di dukungan dan cie anak babimbiang bangkusan kain babawa juo nantas tetap jauh di sandangnya agak saja di badan ini awak itu baru ke Jakarta tentu batanyo kadang sinan walaupun becak serat totonyo nanado walaupun ojek sekalian le tahu pak di alamat ikonyo calian ke orang sinan adolah orangnya nan tahu di sinan orang mantan ko iko alamat pi ambo tahu iko ko ambo tahu bana dake yo tampe ambo na Sabala rumah mana jo rumah apa na iyalah na ayate oto apa ba itu kato badan inyo bara ongkosnya pak kato badan depi Hodisinan kalau dipandang ko ongkos nak nang kaditanyo biasa saja lah kadibaye ko iyo masih keluarga badannya buyong mantu di sinan kalau kau dipandang alanyo naik ate oto ariado pukul sampai patang anggaran ke pukul 5 sampai ke rumah badan mantu nan ongkos salah babayi iko rumahnya nak badan mantu si mantu aslinya orang bangko ba itu kato badan inyo siam namo bininyo na siam
mana namo bininyo ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu laksana ngatinyo badan depi Hosato la turun dari otas basandang di balakang cie anak di dukungan dan seorang anak babimbiang Hosato tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawe orang nambah duo alaikum salam kato badan manto duo joi amat rumah yola bini dari si manto di sinan kalau kok dipandang mencalik mantu kalabu rumah kira si pipa bini dedi tuan kira si depi bini dedi satu nampak si depi tibo tasirok darah dado manto nyosonsong kalabu rumah onde depi ya di abang banyak lah dia ya terumah Hosato naninyo alati bola duduknya suruh di kurisi bakato badannya tumanyo dirinya buyong mantok kabininyo nyobao kadapu itu tu bini dari dedi ya mai itu tu bini badan dedi nambah namo si upiak depi adoba anak dua orang nantu anak laki-laki nang kete anak perempuan ni bawa mencari nasib inilah sampai kajakang harta dia Kini tibonyo di rumah wa jawaban badan ambo ba itu kato badan manto di sinan kalau kok dipandang bakato iam sekali jawe apo adonyo sajo kok batanyonyo tentang suaminyo kaban sadang di penjaro sadangnya ado di kapores ba itu kaban bakeinyo kasusnyo kasus pembunuhan jangan disabui londak kasus pembunuhan menambah bini ba itu kato badannya tuma diriam boleh jan berang bananyo bake dedi ba itu kato iam tadi lasanang hati badan manto duduklah manto di kurisi tuan duduklah mantonyo di kurisi satonyo duduk di kurisi alai talata di bini manto nambah namo si upia iam bakatoinyo de di tanma manto tadi onde dia kanduang depi dia minum lah dia air talataknya minum air di si depi air lah sudah diminumnya baru mengecek badan depi onde bang manto dan abana yo bang abang berjanji bang mensodo lupai babao suami ambo menuju daerah Jakarta mensonyo awak kaditolong mensonyo ainyo kababalik menjapui ambo ke korong kampung iyo ke daerah lorong kampar kini ambo bang sampai ke Jakarta di ma bang dedi bang suami depi yo bang di ma bang dedi bang suami depi sekian lama ndak babalik kabai ndak barito indah ibo inyo jo kami ndak ibo bang dedi jo anak-anak ba itu kato badan depi mandanga kato rupo itu menjawek manto sambil menangi onde depi ya dia abang ibu di malo dia nak ke ibu tapi malang tibo di dedi Assalamu inyo di Jakarta inyo tu ditampu musibah kini nyo sadang di penjaro tetani nyo di Kapolres kasusnyo kang asus pembunuhan dia
Oh kasusnya jale dia pembunuhan baik itu kato badan manto mandanga kato bantu itu marato badan diri depi onde nak kandung nikona eyona hola malang nak tibo diawa na ho malang dikito nambati goyona. Oh awak sampai ke daerah Jakarta apa tekurung di penjara nak kadape awak dona. Oh dak ke apa dona ba itu kato badan depi tuan. Oba itu katonyo badan depi di sinan kalau kok dipandang indah to bilang lamu bana ndak guno to etong lamu ho agak sajo di badan inyo onde dia kandung depi dia ejan depi menangi pulau bau kan nasib jo janjian. Oh salamu lamu di penjara lamu jo lambe pasti keluar mandanga katoco itu keluar yo bang awainya keluar yo bang dedi lamu jo lambe pasti keluar di penjara yo bang. Oh tapi abang kadayo kami ndak ado badusana kami ndak ado bapamili barangke kami dari Bangko menuju daerah Jakarta harapan kabang dedi bana yo bang. Oh kinilah sampai di daerah Jakarta Bang Dedi di kami ndak bertamu inyo lalalo di penjara kasih kami bang minta tolong yo bang. Oh baru bakato badan iyam la dua iyam deke depi onde depi adik kakak onde depi adik kakak jangan mengecek cuit tulonda badan depi disangkolo depi ndak badusana anggaplah kakak dia badan kakak depi anggaplah ambo kakak konten. Hoba itu kato badaninyo nan depi di Jakarta nangko indak sensaro do dia badan depi indak do depi kamarasai jo kakak tinggal dia. Oh badan depi dia ba itu kato badaninyo tuan. Ojo kakak tinggal dia badan depi ndak guna lodo depi menangi mangalo itu depi pikiran cuy itu kato badan iyam mendanga kato cuy itu. Honyo ambil tangan badan iyam onde ka iyam danga bana yo labini di bang manto tarimo kasih kak banyak-banyak kok lai bangga pepia dia yo kak. Kok lai bangga pada kakak kok lai kato bantu itu tarimo kasih banyak-banyak kotak kakak menolong depi Josia depi kak. Oh tampe bayi yo kai kasih depi tampe mangadu tuan. Josia depi kak tempe mengadu mandanga kato rupo itu nyoabean bilik di badan iyam. Honda depi adik kakak iko makamar untuk depi sarato jo anak-anak barisu awak di olah calie si dedi.
Mendengar katanya bantu itu ala masuknya ke bilik dalam serta tiba di bilik dalam. Aye mato badarai-darai balinang-linang aye mato tekan para sayang tu buat tuane. Oh tekan para sayang tubuh itu bana di badaninya. Oh indah tu bilang lama bana malam semalam itu ala latih dua. Oh serumanya. Alalati duanya serumanya risinan kalau dipandang. Oh sekalo lalu hari siang dan pagi sepagi itu nepi baju laba ganti 100 baju anak-anak. Oh di sinan kalau dilihat anggaran pukul 9 menjawab pukul 10 meningkat pukul sebalik anggaran pukul 2 balik pai lainnya ke kapong resma. Mapai lain nyonya ke kapores yo 100 jo badan manto pai joto manto tadi mabarana minyo sama pai nan cie badan diri manto nan cie bini manto tadi nambah namo si upi iyam 100 depi jo anaknya iyo jo anak nambah 2 ma Mandak lamo doa kita bilang kendek lamo to berjalan alanyo sampai ke tujuan lati boto di Kapolres Baranti oto di tampeknya turun lainnya sekutiko 100 manto jo bininyo cukui jo depi jo anaknya nancie anak di dukungan sini ko anak di bimbingan masih niko anak di bimbingan alalati bonyo di Kapolres dilapor sekali sekutiko nyo lapor di badan manto mansoinyo mencalik dia do bininyo dari kampung keluarga besar badaninyo mamandang kata rupo itu lesana ngati orang nama narimo dipanggil badan diri manto mawa dipanggilnya sekali mansonyo ada orang maimbau si manto mawa nana datang mencalik badan diri dedi ala di kaluan badaninyo la dape di ruang tunggu
Bala dapik nyawa di ruangan tunggu di sinan kalau kok dipandang indak to bilang-bilang lama. Ndak paralu dia tong lama bana keluar di sekutiko nampak watamu badaninyo. Satu mencali badan di kira si Depi jo anaknya makira si Depi nyo ajo anaknya seto nampak apanya di badan buyung niko nyo kajam apa sekali anak ketik tentu nak kajalelo polisi bangi nak kajalelo polisi berang bakajanyo mencari apanya ambil anak di badan dedi anaknya dukuangnya tangisi anaknya dukuang hanya tangisi tumpak di badan upiak Depi manangi Depi dake dedi honde bang dedi bang sayang Depi Depi aro kawake abang kaganti ayah jomande tapi kini apa kadayo abang bakal luwe kapan jaro kamilah sampai ke Jakarta bang Memenangainyo mengece nak tanati badaninyo nak tawadu ibu hati dedi nak tahan di dalam hatinya ambil tangan diri Depi onde Sri Depi adik abang maafkan abang dia suami Depi. Abang jangan dia diberi dosa, abang jangan diberi salah, maafkan abang hari kini hantar mati di penjara, hantar mati di BLP, hantar mati di Tarali Bang Asidi. Mantanyo mati adit Tarali basi maafkan badan dia diri abang ba itu bana kato inyo menangi ta isa aye mato badare balinang jatuh aye mato honde bang dedi bang sayang Depi ndak ado magi do bang doso abang Depi sayang kabake abang bang Depi sayang mabang kabake abang ba itu bana kato inyo ndak guno to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana disiko sajo adi pecape dek wakatu tamunyo alati bolabi wakatu pertemuan tentu inyo lai kababali. Selamat tinggal bang badan abang kami babali nak nyolang ai bang Yo kami babalik nak nyolai ba itu bana katoinyo
mandak guno to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana madek lamo bakal lamon ala babalik badan inyo pulang si ditinggal dikurung balik ke panjang Abang indah bang oh ibu jo kami Kamilah jangan le anak dangagang mandi indah oba bapa indah bamama indah banampang adi dusana indah banang kontan harapan bangake badan abang kini abang o dalam penjara kadayo ya bang oh badan kami onde abang bakato manganto bakek denge pion de piye adi abang jantangi odie co itu bana biar lainnya menjalani nan depiati jan pasusah jan depioma nangi ju antaro kami dia nambah duo anggaplah kakak kontan Depi dia kan wangai depi dia Oh di malok kami bang tak kamarato kakak bang oh harapan gadang mabang kaya harapan gadang ke suami kini suami bang di panjaro lalu dalam terali basi kaba kami bang Joana anak oh abang
ndak guna tong lamo ndak guna dibilang lamo bana agak saja di badan inyo antara inyo ate oto lalat sampai ke rumahnya. Satolah sampai ke rumahnya turun lainnya dari oto. Satolah turun dari oto lah naik ke rumah duduk lainnya di kursi. Odela duduknya di kursi bakato mantonyo josiam onde dia kandung depi dia edang ala kato kami nambah duo kok lai banggap kami kakak wa itu kato iam josimanto. Oh jangan pikiran dia badan dedi tunggu saja nyo hukuman jatuh tunggunya bara lama keluar kola keluar di penjara satu kalian babalik bayo lah kalian keduanya. Oh sama laki inyo keluar kalau masalah depi jangan takut lo badan depi tanggung jawab kami nambah dua. Kau sagan sebuah dengan kami, kau sagan cik rumah nangko. Kami ambilan rumah sepetak, kami ambilan rumah jo tampek nyobo buwe anate namo depi. Kau untuk depi. Hojo anak-anak yo dia jangan depi menangi juo Tuhan. Oh jangan itu jo pikiran jalani sajo duit nangko kami bodie di nasib happy mandang kato bentuk itu magak sajo di badan depi tagak lainnya dari kurisinyo ambil tangan siam yo bini dari si manto onde ka iam nang abana yo ka hoko iyo ka sabantu itu tu bambian kami rumah sepetak kau untuk kami bana anak sama laki bang dedi lampe di penjara terima kasih kah. Oh banyak yo kai joanyo jaso kababale yo kai. Ojo anyo jaso kakak bale ba itu bana kato badan depi mencali depi menangi nyogusuk kepala badan depi cerato anak sekalian onde depi ya dia kakak yo dia. Oh depi jangan itu lo berpikiran ko iyo awak kakak depi ko iyo kita depi badusana nan depi jangan berpikir pulau ndak rumah saja kami ambilan oh dia. Oh kami ambilan bagai tampe untuk menggali lah untuk bakar sehari-hari bakadai lah depi di rumah untuk biaya dia yo anak-anak Tuhan. Oh mandang kato rupo itu nyuambi anak pak nama suku tiko nyuambi anaknya kedua nyo bapak gutan kebake iya monde nak kandung anak ibu kok lai gadang barisuk nyo jangan lupa jaso ante. Oh jangan lupa jaso om nyo nanado ba itu kato badan depi inyo menangi juo aye mato badare mangece iam kasih depi apa
Honde depi ya dia kakak kok leibo depi mencari kakak jangan menangi jo tekan mande kakak ketek ditinggal mande jangan menangi dia badan depi dia itu kato badan iam tuan Oba itu katonyo badan iam dak guno to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana Hodisinan kalau kau dipandang agak saja di badan inyo manangi juo aye mato badare aye mato mau jan labe di sinan kalau dipandang baranti pak depi manangi bagala-gala ate rumah tuan bagala-galanya ate rumah basanang-sanang badan inyo di sinan kalau kau dipandang Honda guno to etong lamo dak paralu dibilang lamo bana maalun sajo badan inyo antaro inyo nambarampe iyo balimo jo anak tadi agak sajo di badan depinyo masuk ke bilik dalam tumpak diam pak jo badannya tumayo mama suaminyo iyo lah iam jo suami ala bayo nyo badu carilah tanah untuk depi bangai carilah tanah bang untuk depi itu inyo mangaban bakit suami buean rumah inyo sekalian buean rumah joma badan inyo bali na tanah tenamo inyo buek la tenamo depi itu katonyo badan iyam sarato kadai sekalian lagi bakadai di mukonyo bulienyo bisa manggale tio ari manggale kopi jo manggale lontong anak mungkin digalenyo sama laki de dilape di penjaro yo bang sama laki dah dilape di penjaro itu kalau kau dipandang indah to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana maalun sajo badan inyo agak sajo di badan manto abiari saritu abiari nyopat saritu abiari baganti hari nanyo cari tanah kosong kau untuk badan diri depi yo ala dapet tanah kosong satu la dapet tanah kosong tanahnya bali di simangan tuan tanahnya bali di simanto satonyo bali tanah tadinya bangun rumah sekalian rumahnya bangun sekutiko surenyo ate namo depi oba itu kalau dia pandang rumah sudah tanah lado nyobue lapau untuk manggale tuan Onyo buwe lapau nyoa untuk manggale itu kalau kau dilihat ndak guna to etong lamu Hona lapau lah nyobuean pulo ado batrasnyo sekalian cukui tampeknyo dibuean la lengkap tampek duduk-duduk
Ode tampe manggale ado pulo rumah sudah tampe manggale ado yo sure tanate namo depi tamasuk izin pembangunan Tuhan. Masuk izin nyoa pembangunan ba itu kalau kok dipandang indah to bilang-bilang lamo yo ndak guna to etong do lamo bana di sinan kalau dipandang agak sajo di badani nyoma alun sajo badan depi. Rumah sudah nyobue andi manto baduo jo piam nyobao ka rumah nambah bue iyo kawun tue olah badan si depi iya kaun tua badan depi ba itu kalau dipandang alanya rumah dah sudah rupo itu di sinan depi nyo tinggal kadake rumah barunya ditampe rumah barunya buena rumah lalat sudah di sinan badan depi tinggal kadaya dolo untuk menggali sinan tinggal jo anak-anak sure nyagian kasih pituan. Sore nyagian nyoa kasih pi di sinan kalau kita liye indak to bilang lamo bana disiko kalau kok dipandang sore selesai nyagian nyoa ambil di badan depi dek sore ala kan nyoa ambil basananginyo jo anaknyo Tuhan. Basanang-sanang nyojo anaknyo onda nyoagi lo cie di badan manto iko onda untuk balanjo kok tadaga aka di Bali boleh ke pasar pakai onda ba itu kata manto jo iya manggalela dia badan dia piko modal kami agi sama laki madeng di kau bebas tahanan